Sampai mana sudah? Baca. Okey. Wa ba'du qala, atau diisyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekali kufurnya, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa enggan ia daripada mengajari kalimah Islam akan kafir, yang menuntut ajari akan kalimah itu, atau minta tangguh ia daripadanya, seperti katanya, nantilah sebentar, atau pergilah engkau belajar kalimah itu pada Syekh Fulan, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa senda-sendakan dengan nama Allah, atau bersenda-sendakan dengan suruhnya, atau tegahnya, atau janjiannya, dengan memberi pahala atau menyiksa, atau bersenda-sendakan dengan nama Rasulnya, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, jikalau kiranya disuruhkan Allah Subhanahu wa ta'ala atau Rasulnya akan daku dengan berbuat taat, nescaya tiada aku perbuat akan dia. Atau katanya, jikalau datang kepadaku Nabi, nescaya tiada aku terima akan dia, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, jikalau dijadikan Allah Subhanahu wa ta'ala qiblat pada jihah ini, nescaya tiada aku mahu berhadap sembahyang kepadanya, maka iaitu jadi kafir, jika diringan-ringankannya akan dia. Kemudian kata musannif, dan barang siapa berkata. Okey, kita sambung lagi pengajian kita melalui kitab Tuhfatul Raghibin karyanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari rahimahullah ta'ala, daripada bahagian ataupun bahagian ataupun tahap usul tahqiq, tahap tahqiq akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Nanti kalau kita buat kajian tahqiq akidah Wahabi misalnya, nah kita akan lihat perbezaan. Tahqiq akidah Mu'tazilah, kita akan lihat perbezaannya. Gitu, paham kan? Dan sebagainya. Jadi yang kita sedang belajar ini daripada kitab ini adalah tahqiq akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Okey? Dan kita sedang berbincang fasal yang kedua. Adapun fasal yang kedua ini panjang. Ya, kerana dia membabitkan fatwa. Dia membabitkan fatwa-fatwa terkait dengan akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, justru panjang perbincangannya. Dan pada keseluruhan perbincangan kita akan berjumpa dengan fatwa jadi kafir. Nah, ayatnya bunyi jadi kafir, jadi kafir, jadi kafir, jadi kafir terus. Faham kan? Jadi kita perlu melihat ini dari sudut ilmiah, dari sudut ilmu, ya, bukan dari sudut-sudut lain.
sudut sentimen kah, sudut apakah, bukan. Jelas ya? Okey. Jadi terakhir kita berbincang tentang di tempat sambung kita tadi itu ya, kita berbincang tentang apa? Syak. Orang yang syak kepada dirinya sendiri. Kafir atau Islam. Kafir atau beriman. Orang yang syak. Pada dasarnya, syak itu menggambarkan kejahilan. Ini fakta pencerahan saja ya. Dalam Usuluddin kita belajar itu. Syak pada dasarnya menggambarkan kejahilan. Nah, adapun kejahilan yang tidak dibenarkan, yang tidak dibolehkan adalah kejahilan berkait dengan iman. Ya. Adapun kejahilan terkait dengan Islam, ataupun kita jangan guna istilah itu, kejahilan terkait dengan akidah, nah itu tidak dibenarkan. Ya. Kenapa? Kerana akidah itu menuntut jazam. Ya. Kerana akidah itu menuntut jazam. Jadi bagaimana terjadinya jazam itu jika kita jahil? Faham tak? Jazam dari segi apa ya? Dari segi pencerahan kita sebut jazam artinya terlepas kita daripada syak, zon dan ham. Bebas kita daripada syak, zon dan ham. Nah, itu sudah disebut jazam. Okey? Nah, bagaimana kita boleh terlepas daripada syak, zon dan ham itu, ya? Atau bagaimana kita boleh sampai kepada jazam padahal kita jahil tentangnya? Jelas. Nah, di sana hujahnya bahawa akidah menuntut kita berilmu. Ya. Walaupun pada hakikatnya semua menuntut kita berilmu, tetapi akidah menuntut kita faham jelas berbanding ibadah. Nah, ibadah itu kan kita boleh terima zon pada satu-satu keadaan. Faham, Jul? Faham betul? Sedangkan akidah tidak boleh. Akidah sama sekali tidak boleh adanya syak, zan dan ham. Nah, sekiranya ada syak, zan dan ham, dari situ mengganggu apa ya? Mengganggu sifat berimannya kita. Faham tak? Faham, Fas? Kau faham? Ya. Okey. Jadi, kesimpulannya, daripada yang kita bincang pada minggu lalu, nah, tidak boleh ada syak. Tidak boleh ada syak, zon dan ham. Ada juga pendapat-pendapat ulama yang di sana. Mereka mengatakan syak itu tidak boleh. Nah, adapun zon, nah itu terpakai, boleh diterima juga. Ya, apabila kita masih dalam keadaan-keadaan baru, dalam keadaan-keadaan tidak tahu, dalam keadaan-keadaan baru tersedar misalnya, nah zon itu boleh dipakai. Itu sebahagian pendapat ulama. Tetapi tidak boleh terus ya. Tidak boleh diteruskan dengan zon. Jelas? Tidak boleh diteruskan akidah kita dengan zon. Apalagi syak. Faham ke? Nah, jadi kesimpulannya syak itu tidak boleh. Kita tidak boleh mengesyaki diri kita kafir atau Islam. Ya, nah, begitu. Kemudian katanya kita bincang lagi tentang redha akan kufur. Ini pun selesai sudah. Ya. Dan kita masuk pada malam ini berbincang tentang mengisyaratkan. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Nah, ini termasuk dengan barang siapa. Ataf bayannya datang daripada barang siapa dan barang siapa. Datang dari situ. Nah, jadi kita baca dan barang siapa ya mengisyaratkan atas orang Islam dengan masuk kafir. Nanti ayatnya bunyi begitu. Oleh kerana kita atafkan dia dengan atau,
Nah, atau diisyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir. Nah, perkataan diisyaratkan dibincangkan oleh para ulama dengan makna tidak mengeluarkan suara. Ya. Nah, kalau mengeluarkan suara itu berarti perkataan. Ya. Nah, nanti jadi perkataannya mengkafirkan. Sebagian ulama mengatakan begitu. Nah, sementara sebagian yang lain yang kita sebutkan tadi, isyarat tidak mengeluarkan suara. Kemudian ada juga para ulama lain yang tidak salah Walid dalam aqidah Nasafiyah. Ya, musannifnya mengatakan suara juga termasuk isyarat dalam bentuk-bentuk yang berbeza. Gitu kan? Nah, katanya contoh, dia tidak bilang kau jadi kafir, kau masuk Kristen, kau masuk. Dia tidak bilang begitu. Tapi caranya dengan suara itu, paham tak? Nah, itu termasuk isyarat. Jadi sekurang-kurangnya kita ada 2-3 pendapat tentang mengisyaratkan. Okey? Nah, jadi kalau kita di sini mau pegang yang mana? Kita pegang umum saja. Ya. Kita pegang umum saja, termasuk mengisyaratkan itu, ya, mengisyaratkan itu termasuk semua hal. Okey? Nah, jadi lebih-lebih lagi mengisyaratkan itu dalam bentuk tunjuk. Ya kan? Dalam bentuk menunjuk. Sebagai contoh ya. Sebagai contoh. Oh, kamu orang jangan sokong politik Islam. Kalau kamu orang sokong politik Islam, nanti Islam itu menang, dia orang akan kejar kamu orang di tengah padang, tangkap, potong di situ juga. Kamu orang punya bebet. Nah, ini sejarah tahun 90-an dulu. Dalam kempen-kempen politik tahu kah? Kamu orang mana tahu kah 90-an baru keluar saja ke dunia. Akal pun belum ada. Kau faham kah, Fahad? Apa yang kau faham? Apa yang kau faham? Kau tidak faham, bah. Nah, ada orang-orang Islam. Nah, ini mungkin terkait dengan kempen politik ya, tapi hakikatnya kempen politik ke apapun itu terkait dengan agama. Tidak ada yang tidak terkait dengan agama, betul? Nah, dia mengatakan dalam kempennya, dalam ceramahnya dia mengatakan jangan menyokong Islam, jangan menyokong gerakan Islam, parti Islam. Jika parti Islam itu menang nantinya, dia akan menangkap. Ini cerita tentang orang bukan Islam kan? Akan menangkap, dia akan kejar kamu orang, lari tengah padang. Dia pandai cerita, lari tengah padang lah. Kan? Tangkap kamu orang, terus potong bebet. Nah, kan orang Islam itu ada khitan. Ya kan? Menjadi sunnah. Dari sudut taharah, dari sudut kebersihan. Gitu kan? Nah, ada khitan. Dalam mazhab Syafi'i, khitan itu muakkad. Sunat muakkad. Ya kan? Nah, orang lelaki perempuan khitan, kau tahu kami Mizi? Tahu atau tidak tahu? Tahu? Mana? Orang lelaki khitannya di belalainya yang ujung itu. Paham, Jul? Aku perlu ajar kamu orang semua, Pak. Orang perempuan khitannya di labia minora. Ada mau tanyakah apa itu labia minora? Ada mau tanyakah? Nah, jika tidak mau tanya, aku kira kamu orang paham saja. Alim sudah. Okey. Nah, Ulid perlu cerita kan? Supaya nanti kau menikah-menikah, Mizi dapat anak perempuan. Nah, istrimu bukan kau doakan. Andaikan saja, istrimu meninggal tiba-tiba. Nah, kau yang akan menguruskan anak perempuan itu. Oleh kerana kau setia kepada istri kau, kau pun tidak menikah lagi, bah. Kan? Kau bilang sayang sampai syurga. Kaulah yang satu.
pertama dan terakhir. Oh, gitu kau bilang. Okey? Nah, kau pun tidak menikah lagi. Nah, kau mau menguruskan anak perempuanmu itu bagaimana? Mungkin kau pandai tukar lampin. Kau pandai segalanya, bancu susu itu ini kau pandai. Tetapi ada hal-hal yang terkait dengan si perempuan. Anak perempuan itu, faham tak? Nah, antaranya termasuk khitan. Faham tak? Nah, itu buat. Jangan sampai kita jadi ayah, kita tidak tahu apa. Ha? Nah, aku bilang, ayah, kamu orang mau jadi ayah kan? Kamu mau jadi ayah kan? Atau kamu mau jadi bini? Kau sendiri pun tahu kan? Kau Jul, mau jadi ayah juga kan? No. Jangan ayah yang sakit gigi terus Jul ya. Okey. Jadi, nah di sanalah mereka menggunakan isyarat ya, kita sebut isyarat tadi. Langsung tidak langsung mereka telah mengisyaratkan orang kafir itu agar mengekalkan kafirnya. Meskipun dalam bentuk begitu. Boleh faham ya? Boleh faham kan tidak boleh faham ini? Cakap betul-betul kamu orang ni. Ha? Kau faham Fas? Betul. Kau faham Nina? Faham kau Mimi? Nah. Okey. Itulah contoh. Atau diisyaratkan atas orang Islam dengan, oh ini dengan masuk kafir. Walid silap sudah di bawah sebenarnya jadi. Nah kita bercakap dengan masuk kafir dulu. Nah dia mengisyaratkan bagaimana? Dengan memaksa. Bukan dalam bentuk-bentuk yang nyata ya. Nah, isyarat itu salah satu sifatnya adalah dalam bentuk-bentuk kinayah. Itu terkait isyarat. Ya, isyarat itu dalam bentuk-bentuk kinayah, dalam bentuk-bentuk kiasan. Kan? Itu isyarat. Cakap sakit gigi, aku pun sakit tu Rajul. Keramat apa kau? Jul, aku cakap jangan sakit gigi, aku sedang sakit pula. Terus. Atau diisyaratkannya atau orang Islam dengan masuk kafir. Nah, orang Islam ya diisyaratkan untuk masuk kafir. Macam mana? Nah, kalau Walid contohkan dalam konteks yang terbuka, kita cenderung kepada hal-hal yang bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul. Kan? Nah, kalau dalam konteks sebuah negara, kita bukan cenderung kepada Islam, kita cenderung kepada hal-hal yang boleh menyebabkan jadi kafir. Contoh, membenarkan LGBT. Itu contoh ya. Memberi ruang kepada LGBT atas alasan apapun. Itu contoh. Ini contoh mengisyaratkan orang Islam jadi kafir. Ya. Atau mengemukakan apa? Oleh pernah dengar apa? Pemimpin kafir itu, pemimpin kafir yang adil lebih baik daripada Islam yang zalim. Nah, ini juga termasuk mengisyaratkan, ya, mengisyaratkan orang lain jadi kafir juga. Faham tak? Itu contoh. Apalagi contoh? Sebenarnya banyak contoh. Ya. Dan nanti kita jadi suami, kita tidak mengajar isteri kita supaya taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mengajar anak kita taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita pula mengheret mereka kepada keadaan-keadaan yang bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekiranya hal itu membawa kepada kekafiran, kita juga akan, kita seperti mengisyaratkan mereka untuk menjadi kafir juga. Faham tak? Nah, itu contoh. Ada apa? Memang ada. Suami yang menyuruh istrinya mendedahkan aurat. Ada kan? Sampai-sampai dia berhujah. Begitu begini, begitu begini. Tanpa sedar dia sudah menafikan syariat Allah. Menolak syariat Allah itu jadi kafir sudah. Faham tak? Nah, itu juga termasuk mengisyaratkan. Okey.
Atau diisyaratkan, nah ini yang boleh cakap tadi ni, atau diisyaratkannya akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekali kufurnya. Bentuknya seperti itu tadi. Pendekatan apapun, bentuk apapun yang sifatnya supaya jangan orang kafir masuk Islam. Masuk Islam itu bermula dengan mendekati, betul kan? Nah, jangan orang kafir mendekati Islam. Jangan orang kafir memahami Islam. Nah, mereka menggunakan ayat-ayatkah, apakah yang menyebabkan orang kafir tidak memahami Islam, tidak mendekati Islam. Kan? Nah, itu sesuatu yang sangat berbahaya. Itu yang mengisyaratkan kita sebutkan tadi. Nah, hal ini dalam keadaan apapun dan membabitkan semua orang Islam ya. Sepatutnya kita mengambil sunnah Nabi SAW. Orang kafir cenderung saja mau melihat kita. Ya, mau mengambil contoh daripada kita, mau mengikut kita. Nah, sekarang orang kafir, kita bercakap dalam konteks kita. Orang kafir pun tidak mau melihat kita. Kenapa? Karena orang-orang kita yang sendiri yang jadi rusak, kan? Nah, orang-orang kafir itu mana mereka tahu? Mereka lihat yang minum arak itu namanya Kasim. Yang minum arak itu namanya Dola. Nama-nama mereka fikir itu orang Islam, kan? Mereka bukan memikirkan tentang Islam dalam konteks agama. Mereka melihat orang Melayu adalah orang Islam. Nah, itulah orang Islam. Nah, langsung tidak langsung kita memberikan teladan yang buruk kepada orang-orang kafir. Nah, jadi teladan itu antara lain adalah isyarat. Dalam arti kata yang lain, kita yang menyebabkan orang kafir tidak masuk Islam. Kita yang menyebabkan orang kafir itu negatif terhadap Islam. Apa istilahnya? Islamfobia. Walaupun Islamfobia itu adalah idealisme, satu cetusan daripada musuh-musuh Islam. Ya, satu cetusan daripada musuh-musuh Islam yang mereka mau Islam itu tidak berkembang. Islam itu dipandang sebagai teroris, sebagai pengganas dan sebagainya. Nah, itu tentang orang kafir. Ya. Tidak timbul. Masalah dia sekarang kita bercakap orang Islam yang mengisyaratkan dalam bentuk-bentuk begitu sehingga orang kafir tidak masuk Islam. Takut, jauh dan sebagainya. Paham kan? Nah, orang-orang yang terlibat itu sekiranya mereka adalah orang Islam, ya, nah mereka jadi kafir, bah. Maka yaitu jadi kafir. Itu fatwa. Ya, jadi bagaimana bentuknya itu tidak menjadi persoalan. Tapi kita katakan tadi sekiranya isyarah itu untuk supaya orang Islam masuk kafir atau supaya orang kafir mengekalkan kafirnya. Nah, kedua-duanya itu menyebabkan kita jadi kafir. Jelas ya, Mizi? Mau tanya kan? Rantau. Tadi mau cakap bagus saja, sekarang gigi sakit pula. Cakap pun jadi kacau sudah. Nah, kau faham kan betul? Satu mengisyaratkan, satu diisyaratkan, ya, yang kedua mengisyaratkan. Betul kan? Diisyaratkan juga, Pak, tapi sifatnya itu. Diisyaratkan kepada orang Islam untuk masuk kafir. Lagi satu, diisyaratkan kepada orang kafir mengekalkan kafir. Nah, fulannya di sini, orang yang di sini adalah Islam. Jauh pula. Dia adalah orang Islam. Nah, dia melakukan dua keadaan ini ya. Dua keadaan. Satu, tentang isyarat. Dia mengisyaratkan orang Islam masuk kafir. Nampak tak hijau? Hijau nampak? Okey. Yang kedua, dia mengisyaratkan orang kafir kekal dengan kafir.
Nah, jadi dua-dua keadaan ini orang Islam ya, di sini orang Islam ya. Sama ada dia mengisyaratkan orang Islam masuk kafir atau dia mengisyaratkan orang kafir kekal dengan kekafiran mereka. Nah, orang Islam itu jadi kafir. Nah, orang Islam di sini tidak kira siapapun dia dan barang siapapun dia. Isim nakirah. Ya, tidak ditentukan kepada siapapun. Hanya ketentuannya apabila mereka bersifat. Bila mereka bersifat dengan sifat yang kita tunjukkan di sini, mengisyaratkan. Nah, justru itu kita perlu berhati-hati ya. Jangan kerana kita orang yang Islam menjadi kafir. Jangan kerana kita orang kafir mengekalkan kekafirannya. Boleh paham gitu kah? Bila disebut jangan kerana kita, para ulama membincangkan. Ini tidak kira siapapun. Kan? Orang politik ke siapapun. Nah, termasuk kita yang menyampaikan. Ya, tidak kira siapapun. Nah, ketika kita menjadi seorang guru di masjid sebagai contoh. Ya, kita menjadi seorang guru di masjid. Nah, fulan yang mendengar kita, orang yang mendengar kita mungkin saja dia terlibat sudah dengan kekufuran. Ya, tidak jadi kafir dia, belum sampai jadi kafir, terlibat dengan kekufuran sudah. Nah, kerana kita bercakap orang itu sampai-sampai jadi kafir. Contohnya, paham kah? Jelas ya? Boleh paham, Jul? Contohnya begini, Jul. Kau bercakap, kau berceramah misalnya. Orang yang mendengar kau itu, nah mereka bukan bagus, mereka pun ada sifat-sifat kufur. Paham enggak? Ada sudah sifat-sifat kufur kepada mereka. Nah, kerana kau bercakap dengan mereka itu menyalahi prinsip-prinsip fiqh dakwah sebagai contoh. Kan? Kau menyalahi prinsip-prinsip fiqh dakwah. Luar daripada ilmu. Kau kecam. Kan? Kau kecam mereka. Kau apalagi kepada mereka. Kau hentam mereka. Nah, dengan sebab begitu, mereka daripada kufur biasa saja menjadi kafir. Faham tak? Payah, Pak. Lebih baik ku ikut Hindu daripada ikut Islam misalnya. Kan? Nah, ketika itu, kita mungkin termasuk di dalam hal ini. Faham, Jul? Nah, sebab itulah dalam fiqh dakwah. Ya, dengan merujuk kepada baginda Nabi SAW sendiri sebagai modelnya. Nah, Al-Quran pun mengajarkan kepada kita langsung wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u, serulah mereka kepada sabili rabbika bil hikmah, kepada jalan Allah SWT, ya, dengan cara hikmah, dengan cara bijaksana. Nah, itu Al-Quran. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, dengan menjaga. Nampak ayatnya? Menjaga siapapun kita. Nah, kita perlu menjaga. Karena yang datang kepada kita atau yang kita temui kadang-kadang ahlinya kufur. Betul kan? Ahlinya apa sekalipun. Sama saja baginda Nabi SAW berdepan dengan orang musyrikin. Dengan kafirin. Apalagi macam-macam, jahilin semua. Baginda Nabi berdepan. Nah, bagaimana Nabi menghadapi mereka ini? Berdasarkan kepada firman Allah yang kita bacakan tadi. Dengan ud'u, serulah mereka, ajaklah mereka ila sabili rabbika bil hikmah. Ini terkait dengan fiqh dakwah ya, boleh masukkan saja. Serulah mereka dengan hikmah, dengan penuh bijaksana. Apa maksud penuh bijaksana? Nah, kalau kau mau mereka datang kepadamu mengikut agamamu, nah kau perlu bijaksana, apa? Kontrol, ada caranya, ada kaedahnya, ada pendekatannya. Betul kan? Wal mau'izatil hasanah. Nah, itu penting itu. Dan menjaga. Mau'izah dengan makna menjaga. Menjaga kebaikan. Jangan kau menunjukkan keburukan-keburukanmu. Atau kau mengatakan keburukan-keburukan itu. Seperti contoh, kita sebutkan tadi, menghentam mereka. Ya kan? Menghukum mereka. Menuduh mereka. Dan sebagainya. Paham kan?
Nah, wal mau'izatil hasanah, dengan menjaga kebaikan. Wajadilhum, dan berbincanglah. Walaupun ada istilah yang istilah ini diterjemahkan dengan berdebat. Wajadilhum jadala yujaddilu. Diterjemahkan dengan debat. Nah, debat itu sendiri adalah berbincang kan? Wajadilhum, dan berbincanglah dengan mereka billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Nah, demikian Al-Quran mengajar. Dan Nabi kita SAW pun mengajar begitu juga. Ya, sampai-sampai dalam fiqh dakwah mengatakan Nabi kita SAW dalam dakwahnya ada beberapa bentuk. Ada dakwah bil lisan. Nabi bercakap terus. Nah, ada kalanya Nabi tidak bercakap, bil hal. Dakwah bil hal. Dengan keadaan. Nabi tidak bercakap. Tapi Nabi menggunakan keadaan. Betul kan? Ada dakwah bil lisan. Nah, itu di sana ada bil isyarah, bil apa. Ya. Bil hal, dengan keadaan. Di sana ada mungkin bantuan, pertolongan dan sebagainya. Nah, kisahnya seorang Yahudi di Madinah. Itu dikatakan Yahudi terakhir. Ya, masuk Islam. Yahudi terakhir di Madinah. Sedangkan Yahudi Madinah itu semua Islam sudah. Dalam satu kelompok. Ada yang mengatakan dia daripada Bani Qainuqa. Ada yang mengatakan dia daripada Bani Khuraizah. Jadi Qainuqa dengan Khuraizah adalah Bani. Community. Satu kelompok besar Yahudi yang bermukim mereka di Madinah Al-Munawwarah. Faham tak? Jadi ada yang mengatakan dia daripada Bani Qainuqa. Ada yang mengatakan dia Bani Khuraizah. Sedangkan Bani Qainuqa dengan Quraidah itu berperang, sentiasa berperang saja. Datangnya Nabi Muhammad SAW mendamaikan mereka, menjadikan mereka hidup rukun. Ya kan? Dan Nabi tidak memaksakan Islam, tetapi Nabi menunjukkan contohnya. Nabi menunjukkan teladannya. Sehingga mereka ramai yang tertarik dengan baginda Nabi masuk Islam. Mereka juga tertarik dengan sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, mereka masuk Islam. Tinggal yang terakhir. Nah, yang terakhir itu buta dia. Ya, buta dia. Selalu saja baginda Rasulullah SAW memberi dia makan. Sayyidatina Aisyah masak makanan, Sayyidatina Hafsah masak makanan, Ummu Salamah masak makanan. Nah, dia akan membawa makanan itu pergi kepada Yahudi yang berada di penjuru kota Madinah. Nah, Walid pun tidak tahu, pernah ditunjukkannya, tidak pernah dibentangkan di mana duduknya. Tapi kita andaikan tempat duduknya Yahudi itu yang sekarang ada masjid disebut sebagai Masjid Abu Bakar. Ya, dekat-dekat saja disebut masjid di situ. Dekat-dekat saja itu Masjid Abu Bakar, Masjid Omar. Ya kan? Kalau orang pergi ke umrah begitu contohnya kan di sini Masjid Nabawi, di sini Masjid Nabawi. Nah, di sini ada satu tempat dipanggil Masjid Omar, Masjid Abu Bakar, dan di sini dipanggil Masjid Omar. Disebut sebagai masjid kerana dibenakan di situ tempat yang membolehkan solat. Diriwayatkan bahawa dibina Masjid Omar dengan Masjid Abu Bakar dekat-dekat begini kerana orang singgah solat pada zaman Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah. Kemudian pada zaman Omar menjadi khalifah, mereka membinanya di sini kerana orang solat di situ. Ketika orang mau bertemu dengan Omar, orang bertemu di sini. Faham kah? Nah, akhirnya Omar wafat, tempat ini dijadikan tempat solat para musafir yang tidak sempat datang ke masjid Nabi. Faham kah? Nah, dia ada jalan di sini. Sekarang pun ada jalan. Di sini pasar kurma orang panggil. Pasar kurma. Di sini mihrabnya Nabi. Ya, di sini mihrabnya Nabi. Di sini laluan-laluan dalam masjid. Ya, ini ceritanya di dalam masjid. Kemudian di sini kubur Baqi'. Ini orang yang mau pergi umrah ya. Kubur Baqi'. Betul kan? Sini Baqi', yang arah kiblat, sini kiblat ya. Nah, di sini pasar kurma, di sini ada jalan, dan di sini pun ada jalan. Nah, Walid masih nampak semua itu. Okey? Nah, jadi cerita macam mana tadi? Ceritanya tentang, boleh cerita tentang apa?
Sakit gigi mengganggu aku ni. Ha? Bukan aku cakap tentang musafir, bah. Musafir itu konten di dalam cakapku. Kau itu pun tidak boleh beza. Ha? Nah, dakwah bil hal. Kalau cakap tentang itu, kau ni mizi, itulah. Kalau cakap tentang dakwah bil hal tadi kan. Nah, baginda dakwah bil hal. Dikatakan bahawa Yahudi itu, tempat Yahudi itu di sini duduknya. Ya. Dia duduk di sini sama ada di sini atau di sini. Ini berarti Rasulullah SAW, ini rumah Rasulullah ya. Di sini adalah rumahnya baginda Rasulullah SAW. Ya. Dalam masjid, di sini adalah raudhah. Ya. Walid andaikan ya, Walid tidak tahu sukatan ukuran raudhah Nabi SAW. Faham kah? Dipanggil raudhah. Okey. Nah, rumah baginda Nabi SAW ini, Nabi SAW akan keluar, ya. Nah, mungkin ketika itu kecil saja, keluar daripada rumah dan datang kepada Yahudi yang buta itu. Menyuap dia makanan dengan penuh kelembutan. Sedangkan Yahudi itu maki-maki terus saja baginda Nabi SAW. Nah, kau siapa? Nah, katanya, aku orang yang ingin membantumu. Dalam keadaan kau lemah begini, katanya. Aku mau membantumu. Kau mau bantu apa? Nah, aku datang membawamu makanan. Oh, terima kasih, katanya. Nah, disuapnya. Dia meraba-raba. Nah, jangan. Aku yang menyuapmu. Nah, ketika disuap, nah, Yahudi itu maki-maki terus baginda Nabi SAW. Kau tahukah? Kau dari mana-mana? Daripada mana? Aku musafir, katanya. Aku seorang musafir dari jauh datang ke sini. Kaulah manusia yang paling bagus, kata Yahudi. Kalaulah Muhammad bin Abdullah itu bagus sepertimu, nescaya aku akan mengikut Muhammad bin Abdullah itu. Tapi malangnya Muhammad begini, dia cerca Nabi SAW. Padahal Nabi lah yang menyuap dia makan. Faham tak? Nah, betapa tenangnya Nabi SAW terus suap dia makan. Nah, mungkin dalam dialog, nah tidak apa, sabar saja. Mungkin begitu kan? Baginda Nabi. Nah, kalau Walid kena penampar sudah. Kau buta, banyak pula songeh kau, kan? Bukan setakat Walid penampar saja, kau buta mata, perut kau pun buta juga. Buta perut orang panggil. Kan? Nah, Masya Allah, baginda Nabi menunjukkan teladan yang baik kepada kita. Terus disuap, kenyang sudah, kenyang. Nah, aku mau pulang. Okey, terima kasih. Besok lagi, berterusan. Ada riwayat mengatakan beberapa bulan begitu keadaannya baginda Nabi SAW. Nah, Nabi tidak mengatakan kepadanya, kau ikutlah Islam, kau masuklah Islam. Bahkan Nabi tidak mengatakan, akulah Muhammad itu. Dah, tidaklah. Nah, itu dipanggil hal. Itu dipanggil dakwah bil hal. Tahu tak? Nah, sampai-sampai ajal baginda Nabi SAW datang, dijemput oleh Allah SWT, meninggal Nabi. Dalam riwayat mengatakan 2 hari. Ada satu riwayat mengatakan 2 hari, satu riwayat lain mengatakan 3 hari. Yahudi itu menunggu-nunggu saja orang menyuap makanan. Tidak ada orang yang menyuapnya makan. Heran-heran, keheranan dia. Sedang matanya tidak nampak. Kan? Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an. Ketika wafatnya baginda Nabi, nah dia pun ditabalkan ataupun dilantik menjadi khalifah selepas Saqifah Bani Sa'adah. Ya. Saqifah Bani Sa'adah itu adalah satu pemusyawaratan, satu majlis mesyuarat di satu tempat. Saqifah Bani Sa'adah itu ada di sini. Jalan, nah di sebelah sini. Ada satu taman, sekarang pun masih ada. Ya. Saqifah Bani Sa'adah namanya. Tempat mesyuarat itu. Nah, baginda SAW masih jenazahnya belum diselesaikan. Nah, berlaku sudah Saqifah Bani Sa'adah itu dan mengangkat Sayyidina Abu Bakar Siddiq sebagai khalifah. Nah, berarti hari pertama berlalu, betul kan? Nah, hari pertama berlalu. Yahudi ini menunggu-nunggu saja dia. Dia mendengar sudah. Bukan dia mendengar. Dia ada pendapat mengatakan dia tahu ada orang meninggal, tapi dia tidak tahu siapa. Betul kan? Nah, barangkali kerana kelang kabutnya sahabat pun tidak sempat. Okey. Hari kedua, Sayyidina Abu Bakar Siddiq bertanya kepada anaknya, isteri baginda Rasulullah SAW, Aisyah.
Wahai Aisyah, katanya, apa yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW yang belum kulakukan? Dia bertanya. Ya, yang sering Nabi lakukan kepada orang-orang pada waktu ini, pada waktu begitu. Nah, Aisyah mengatakan ada satu hal lagi, wahai ayahanda, yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW yang belum ayahanda lakukan. Apa? Membawa makanan dan menyuapkan kepada seorang Yahudi yang berada di sini. Baiklah, jika begitu kau siapkan makanan. Nah, Aisyah Ummul Mukminin menyiapkan makanan. Kebetulan hari itu adalah hari Aisyah sendiri menyiapkan makanan. Dibawanya makanan. Pergi berjumpa dengan Yahudi yang memang betul berada di sini dia. Nah, datang dia terus menyapa. Nah, Yahudi itu seperti apa ya? Karena hari-hari ada orang yang menyuapnya makanan. Nah, dia seperti, aku sedang menunggumu, gitu. Kan? Aku sedang menunggumu, aku sedang lapar ini, menunggumu, seolahnya begitu. Nah, jika begitu makan. Nah, disuap. Abu Bakar pun mengambil, menyuap. Suapan yang pertama, nah, mungkin dia bertanya, hilang kemana kamu? Nah, Abu Bakar diam saja. Suapan yang kedua, suapan yang ketiga. Nah, ketika itu dia mula bercakap banyak. Dia mula bercakap lagi. Dan dia bercakap sampai ke poin menghina Nabi kita SAW. Ya. Dia mula mengecam Nabi SAW. Seperti biasa. Nah, ketika dia mengecam Nabi, Abu Bakar ini sudah kemarahan. Apa yang dilakukan Abu Bakar? Di apa? Di apa? Nah, Tonyo itu orang Kedah. Nah, kalau orang kamu bilang apa itu? Hah? Apa? Sumbatnya secara kasar begitu ke dalam mulut Yahudi yang sedang makan itu. Tahukah? Ketika dia menyuapnya, dia kasar. Marahnya Abu Bakar. Orang Yahudi perasan terus. Kamu bukanlah orang yang selalu menyuap makanan kepadaku. Nah, terus dia sebut begitu. Kamu adalah orang asing daripada orang yang selalu menyuapkan makanan kepadaku. Dia perasan kan, dia tahu kan. Kenapa? Karena orang yang menyuapkan makanan padaku itu lemah lembut dia. Gitu kan. Cakapnya pun lembut. Gitu. Maka Abu Bakar pun bercakap, tahu, maukah kamu ku beritahu? Iya, kata. Orang yang menyuapkan makanan kepadamu. Baginda Rasul itu sallallahu alaihi wasallam sudah pun wafat. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Terkejut Yahudi itu. Terkejut dia dan mengucapkan 2 kalimah syahadah di depan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Radhiyallahu taala anhu. Nah, demikian. Jauh berbanding kita. Ya. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kesimpulannya, Masya Allah, tabarakallah. Itulah Rasul mulia sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita bincang dari sudut ilmu bagaimana beliau menjaga agar orang lain, kalaupun dia kafir, dia tidak terus kafir. Kan? Apalagi orang Islam ataupun ya, apalagi orang lain yang cuma ada kekufuran saja, sifat kufur saja, belum dia jadi kafir, tidak sampai jadi kafir. Nah, perlu lagi kita jaga-jaga, paham enggak? Jadi itulah. Jadi penceritaan itu membawa kita faham tentang apa? Tentang begitulah dakwahnya baginda Nabi SAW. Dan beliau sangat menjaga jangan orang lain menjadi kafir kerananya. Nah, kita ambil pengetahuan itu dan kita jadikan pengetahuan kita, ilmu kita. Jangan sampai orang lain jatuh kafir kerana kita. Nah, itu tentang kekafiran. Pada sisi yang lebih halus adalah jangan orang lain menjadi syirik kerana kita. Jangan orang lain menjadi munafik kerana kita. Jangan orang lain menjadi fasik kerana kita. Sebaliknya, kerana kitalah orang mendapat petunjuk Allah Subhanahu wa taala.
Karena kitalah orang menjadi baik. Karena kitalah orang menjadi beriman. Nah, itu sepatutnya. Faham tak? Nah, jadi justru kita kaitkan dengan isu mengisyaratkan. Kita sebut sudah tadi. Siapapun kita, jangan dari kita datangnya isyarat-isyarat. Nah, jika dia bukan orang Islam, jika dia orang Islam, menyebabkan dia nanti jadi kafir. Faham tak? Jadi kafir tidak semestinya dengan dia masuk kafir. Dia tidak perlu masuk Yahudi kah, dia tidak perlu masuk Kristian kah, dia tidak perlu masuk Hindu kah, bukan begitu. Jadi kafir dengan sifat-sifat yang kita sebutkan sudah, kita bincang sudah. Faham tak? Nah, karena kita orang Islam itu jadi kafir. Kenapa? Dia berani mengatakan Islam itu tidak betul misalnya. Dia berani bercakap bahawa Nabi Muhammad SAW itu dia menghina Nabi dan sebagainya misalnya. Ya, faham tak? Nah, hari ini ada sudah. Dalam negara kita ada sudah. Boleh sebut saja nama mereka-mereka ini. Antaranya adalah Siti Kasim misalnya. Nah, bukan Siti Kasim, banyak orang yang mereka menghina baginda Nabi SAW. Mereka menghina ajaran Islam. Faham tak? Hanya ajaran Islam itu membenarkan orang lelaki menikah sampai 4. Nah, itu contoh Sister in Islam. Nama kelompok mereka Sister in Islam, NGO itu. Ya kan? Nah, mereka menghina syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu contoh. Nah, nanti ada pengikut-pengikut yang melihat mereka, nah, mereka pun begitu juga. Nah, itulah yang kita maksudkan orang Islam ya, mengisyaratkan orang Islam masuk kafir. Itulah maksud. Ya. Nah, jangan kita begitu, jangan. Kita belajar sudah daripada sirah Nabi SAW. Ya, jadi apa yang kita perlu buat? Jaga jangan kerana kita orang Islam masuk kafir. Masuk kafir dengan makna jadi, bang. Masuk kafir dengan makna jadi kafir. Nah, ini termasuklah apa ya? Syirik. Ya. Kerana kita orang Islam lain jadi syirik. Nah, jangan. Faham tak? Karena kita orang Islam lain jadi munafik. Karena istilah kita orang Islam lain jadi fasik, jangan. Nah, begitu juga dengan mengisyaratkan orang kafir kekal dengan kafirnya. Jangan. Ya. Tahu sudah kita dia orang kafir. Itu dari sudut orang agama ya, dari sudut agama. Adapun dari sudut lain, dari sisi lain mungkin mereka sudah menjadi kafir dengan perkataan, dengan perbuatan, dengan i'tiqad hati mereka. Faham tak? Nah, jangan. Sekalipun mereka sudah melakukan kekufuran dan menyebabkan jadi kafir. Nah, jangan mereka nanti mengekalkan kekufuran dan kafir mereka. Ya. Nah, kitalah yang menjadi orang yang membawa mereka kepada petunjuk. Jelas ya? Nah, itu yang penting. Sesiapapun yang membawa orang lain kepada menjadi kafir, sama ada dia orang Islam atau dia orang kafir, dia mengekalkan kafirnya, jika dia orang Islam menjadi kafir. Maka orang itu kafir hukumnya. Dia menjadi kafir. Nah, itulah fatwanya. Nampak sudah ya? Jelas sudah ya? Nah, ini tidak kira siapa. Oh, dia tok guru, Pak. Tok guru sekalipun. Oh, dia mufti. Mufti sekalipun. Siapapun. Nah, kita sebut sudah siapapun dia. Nah, ini termasuk kita. Kan? Nah, jadikanlah diri kita itu sebagai sumber petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Jadikanlah diri kita itu sebagai punca kepada orang lain mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu tugas kita. Nah, sebab itu kita disuruh ya, dalam banyak keadaan kita disuruh bercakap dengan baik, berbincang dengan baik, menyampaikan ilmu dengan baik dan sebagainya, ya. Jelas ya? Okey. Nah, fatwanya jumpa sudah. Nanti kamu orang berada di tengah masyarakat, sekarang kamu orang tidak peduli apa yang jadi di masyarakat. Kamu orang sibuk dengan Facebook, sibuk dengan cerita nyanyi, sibuk dengan cerita. Nah, itu saja. Nah, ketika kau berada di masyarakat, menjadi anggota di dalam masyarakat, kau terlibat dengan masyarakat, ketika itu kau akan melihat. Nah, orang bercakap begitu, orang bercakap begini, orang melakukan begitu, melakukan begini.
macam-macam lagi, Pak. Di sana kamu orang akan nampak betapa banyaknya manusia, orang-orang yang mereka langsung tidak langsung terkait dengan hal yang kita bincangkan. Paham, Izi? Dari sudut politik kah, dari sudut apakah, macam-macam. Kita ada 5 perkara besar kan. Dari sudut kerohanian, nah berapa ramai manusia yang jadi kafir. Nah kita perlu membawa mereka kepada petunjuk. Dari sudut ekonomi, berapa ramai manusia yang menjadi kafir. Dari sudut sosial, berapa ramai manusia yang menjadi kafir. Dari sudut undang-undang, nah berapa ramai manusia yang menjadi kafir. Dari sudut politik, nah ada politik di situ kan, berapa ramai manusia yang menjadi kafir. Nah semuanya terkait dengan hal yang kita sebutkan di sini. Nah kita berada di keadaan itu, apa yang kita perlu buat, gitu kan? Disitulah timbulnya dakwah, disitulah timbulnya menyeru mereka kembali kepada kebaikan. Dan itulah yang ditunjuk oleh Nabi SAW. Allah, Masya Allah. Okey. Masa rasa panjang saja. Rupanya bila kita sakit gigi, masa rasa lambat berjalan. Sama saja kan? Jika kita sakit apapun, masa rasa lambat saja mau berjalan. Okey, terus. Dan barang siapa enggan ia daripada mengajari. Enggan ia daripada mengajari. Mengajari apa? Kalimah Islam. Apa itu kalimah Islam? Sepakat para ulama. Kalimah Islam itu adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah kalimah Islam. Dengan maksud kalimah itu mengislamkan. Kan? Jadi dipanggil kalimah Islam. Nah, adapun kalimah Islam itu dalam disiplin ilmu tauhid dipanggil kalimah tauhid. Betul? Dalam disiplin ilmu tauhid, nah itu dipanggil kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu kalimah tauhid, juga disebut kalimah tauhid. Nah, ini berarti kalimah tauhid, kalimah Islam itu sama saja. Ya kan? Nah, apalagi disebut dalam konteks kesatuan, dalam konteks tauhid, itulah kalimahnya. Tidak ada yang lain. Nah, dari segi maklumat, dari segi ilmu, faham sudah kita bahwa kalimah tauhid itu adalah disebut juga dengan kalimah Islam. Kalimah Islam itu disebut juga dengan kalimah tauhid. Ya. Nah, di sana perbezaan dari sudut amaliyah dengan ilmiah. Ya kan? Perbezaannya bagaimana berbeza begitu? Nah, perbezaannya sama saja dari sudut amaliyah dan ilmiah. Nah, dari sudut amaliyah, nah datang dengan kalimah Islam. Betul kan? Nah, kau perlu masuk Islam dulu, Pak. Ketika kau mau masuk Islam, nah itu ucapannya kan? Nah, itu amaliyah. Ya, dari segi ilmiah, nah itu disebut kalimah tauhid. Kenapa? Kau perlu menerima Allah Subhanahu wa taala dulu, Pak. Betul kan? Nah. Jadi tidak ada, seolah-olah tidak ada perbezaan dari sudut ilmiah, ya kan? Kalaupun perbezaan itu amaliyah. Jelas ya? Jadi katanya barang siapa enggan ia daripada mengajari kalimah Islam. Nah, mengajarkan kalimah Islam, mengajarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Enggan ia mengajari itu saja. Akan kafir akan ai kepada. Ya. Akan, nah itu kaedahnya bahasa Arab ya. Akan ai kepada. Nah, kalau dalam bahasa Arab disebut ila juga itu. Ila dengan makna akan, ila dengan makna kepada. Ya kan? Kepada kafir, kafir berarti orang kafir. Nah, mungkin dia sebelumnya adalah Hindu, sebelumnya adalah Buddha, sebelumnya ada Kristen, sebelumnya ada apa. Ya. Nah, ini kadang-kadang dia dalam Dewan Parlemen pun dia orang petikai, Pak. Jangan panggil kami yang beragama Hindu, beragama Kristen, beragama lain daripada Islam itu sebagai kafir, katanya. Nah, ada orang-orang Islam pun yang menyokong. Nah, mereka menghujahkan
Jangan kita panggil mereka kafir, nanti ketika dia mati dia jadi Islam. Nah itu ketika dia mati. Dalam Islam, lain daripada Islam itu disebut sebagai kafir. Nah begitu saja. Faham nggak? Nah, ini terkait dengan fatwa. Kita akan jumpa apa? Barang siapa yang tidak mengiktikadkan kafir itu sebagai kafir, maka dia yang menjadi kafir. Nah, kita akan jumpa tentang itu nanti. Ya, paham betul? Okey. Jadi, isu kita yang baru sekarang ialah enggan ia daripada mengajari kalimah Islam akan kafir, ai kepada kafir, yang menuntut ai minta. Yang menuntut ai minta. Ya, yang menuntut ai minta ajari ai diajar. Nah, kau pakai perkataan ajari nanti keliru ya. Diajar. Nah, dia datang kepada Mizi, abang, bolehkah kasih ajar sama saya? Itu kalimah Islam. Atau dia sebut apa? Itu kalimah tauhid. Itu kalimah Islam. Atau disebut kalimah syahadah. Itu kan? Nah, bolehkah ajar sama saya? Nah, dia datang begitu meminta si Mizi. Diajari akan kalimah itu. Dia minta Mizi ajar kalimah itu. Nah, Mizi pun tidak mau mengajar. Kau siapa? Misalnya. Apa kau mau? Padahal Mizi tidak tahu. Ya kan? Mau goreng saja misalnya. Nah, apa fatwanya di situ? Fatwanya di bawah sana ya. Karena ada atau di situ, nanti atau itu isu yang lain. Terus, maka iaitu jadi kafir. Siapa yang jadi kafir itu? Orang yang enggan mengajari kalimah itu. Paham tak? Nah, begitu mudah saja. Ya. Ketika dia mau belajar kalimah itu, wajib sepakat para ulama ya, wajib kita orang Islam mengajarnya. Nah, para ulama mengatakan wajib itu bisyar'i wa bil aqli. Dalam menguatkan fatwa bahawa wajib kita orang Islam ketika dituntut mengajari. Nah, wajib kita mengajarnya. Para ulama sepakat saja hal itu. Nah, ini mungkin nanti kamu orang pulang di sana. Nah, ada orang datang jumpa dengan kau. Paham Jul? Bang Jul, nah dia kenal kau mungkin karena kau bosnya, kan? Kau bosnya. Nah, dia mungkin kau punya anak buah kerja. Datang Bang Jul, kau ajar bah kepadaku kalimah tauhid, kalimah syahadah, kalimah Islam misalnya. Kau memikir nanti dululah. Kau pergi belajarlah pada orang itu, orang ini. Kau enggan mengajarnya. Nah, ketika itu yang menjadi kafir adalah kau. Paham tak? Nah, Imam Nawawi berbincang dalam kitabnya Majmu'. Nah, ini syarahnya, syarah Muhazzab ini. Kitab Imam Nawawi namanya Majmu'. Syarah Majmu' ini kitab Imam Nawawi namanya Muhazzab. Majmu' ini syarahnya kepada Muhazzab. Majmu' oleh Imam Syirazi. Muhazzab adalah Imam Nawawi rahimahullah. Dalam fatwanya Imam Nawawi Muhazzab ada juga di dalam Majmu', syarah ini mencarahkan tentang itu. Nah, mengatakan bahawa ketika kau enggan saja, kau enggan. Ya, ketika mana jadi kafir? Orang yang keadaannya seperti ini. Ketika ada di dalam hatimu enggan. Nah, kau jatuh kafir sudah. Paham kan? Nah, macam mana ada dalam hati kau enggan? Nah, enggan itu bahasa kita kan? Enggan artinya tidak mau. Enggan artinya tidak bersedia. Right? Nah, ketika itu kau jatuh kafir sudah. Allah, Masya Allah. Ya. Nah, jadi di sana apa sepatutnya? Sepatutnya di sana ketika dia menuntut kau ajar, dia minta kau ajar terus, Pak. Apa masalah untuk kau mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Apa masalah untuk kau mengatakan aku bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan aku bersaksi Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah, Rasul Allah? Apa masalah kau? Nah, karena aku pun tidak tahu. Karena jika kau tidak tahu, kau pun kafir, Pak. Itu sebenarnya. Paham enggak? Nah, itu dasarnya. Tidak mungkin satu orang yang mengaku dia sebagai orang Islam,
beriman, dia tidak tahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Betul kan? Nah, jika kita sendiri pun tidak tahu kau mau ajar macam mana, dia minta aku mau ajar macam mana, aku pun tidak tahu. Nah, berarti kau pun kafir. Jelas ya? Itu faktanya. Faham, Fahas? Nah, sebab itu kita sekarang mengaji dan mengaji dan mengaji. Hakikatnya, semua berpunca dari situ saja. Betul? Nah, untuk menjelaskan kepada kita, memahamkan kepada kita tentang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekira-kira dalam terjemahan kita memberi paham kita sudah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu membawa kepadaku agama daripada Allah. Itu kan? Nah, perlu ku taati, ku patuhi, ku terima dan sebagainya. Betul? Nah, itu sekurang-kurangnya faham kita. Ya, jelas ya? Mimi? Nah, jadi jaga. Ya, jaga. Walid pun pernah ada, Pak. Lepas itu dipertikaikan oleh Majlis Agama Islam Perak. Ketika Walid datang orang itu mengajar, minta Walid ajar kalimah, saya Walid ajar saja terus. Nah, kemudian Walid kasih tahu dia, kau kena pergi ke pejabat agama untuk daftar. Nah, itu peraturan kita kan? Pergilah daftar bahwa kau sudah menjadi Islam. Kan? Nah, nanti aku jadi saksi kalau mereka mau tahu, aku jadi saksi. Nah, Walid kasih tahu dia. Nah, dia pun pergi pejabat agama. Pejabat agama marah sama dia. Nah, orang itu namanya dulu dia mengajar Walid masak-masak itu antaranya dia, Pak. Sebab itu Walid sangat pakar dalam masakan Chinese food. Kau orang tahukah? Nah, tanya mamamu, Pak. Nah, Walid belajar dari namanya Muhsin. Walid meletakkan nama dia Muhsin. Muhsin. Ketika Walid bela mau kasih nama apa? Kau betul kau ikhlas ni, Muhsin? Ya, saya ikhlas. Nah, Muhsin sudah. Kasih nama dia. Fikir begitu, tahu tak? Nama dia Muhsin. Nah, itu kalau tidak menikah lagi, boleh kasih menikah dengan kamu orang, Bang. Tahu tak? Bagus dia. Nah, dia punya, selepas dia masuk Islam, dia berniaga 3 jam saja. Dia dengar bahawa Walid cakap, kau buat kerja 3 jam saja. Lagi baki masamu adalah untukmu dengan Allah SWT. Masa itu Walid berada di Kopeng, Bang. Selalu saja dia datang belajar. Belajar Quran daripada tidak tahu apa sampai kepada tahu membaca. Lebih bagus daripada orang Islam. Nah, dia kerja 3 jam saja. Goreng kuitiau. Ya. Pukul 8, pukul 9 dia goreng kuitiau di depan masjid. 10, 11, 12 pulang dia. Nah, petang semua mengaji saja, belajar. Masya Allah. Seorang yang penuh barakah. Cuma Walid hilang, bah. Nombor kontaknya, kalau ada nombor kontaknya, mungkin Walid panggil dia datang sini mengajar, dia datang. Nah, dia datang minta Walid ajar terus. Pergi pejabat agama marah. Tidak boleh buat begitu. You kena datang sini dulu. Apply isi borang dan sebagainya. Bilang begitu. Kan? Ini sudah melakukan kesalahan. Tidak boleh begitu. Nah, dia pun telefon. Ustaz, dia orang ni marah saya begitu begini. Bagi telefon Walid mau cakap. Walid cakap, Walid maki terus, bah. Kau sebenarnya kafir. Nah, Walid cakap begitu. Betulkah? Walid maki terus saja. Itulah Walid. Sebab itu bila sebut tentang Nabi, Walid sedih. Kerana Walid tidak boleh menjadi seperti Nabi, tahukah? Aku hangin saja. Nah, Walid orangnya naik angin kuat, kamu orang tahukah? Mamamu makan air mata, aku ingat 3 tempayan sudah. Bukan mamamu saja, Pak. Habis semua bini-biniku tu air mata makan, ada yang makan sekolam air mata, minum air mata saja. Kerana Walid adalah orang yang cepat naik angin. Nah, sebab itu Walid dalam banyak keadaan, kamu orang jangan bagi aku naik angin. Kamu orang jangan bagi aku naik angin. Nah, itu, Pak. Kalau aku naik angin, aku tidak peduli orang kah, jin kah, macam saja. Yang main-main. Ya kan? Jadi Walid, kamu orang hanya boleh bercakap, Walid, janganlah terlalu naik angin. Kamu orang boleh bercakap itu saja. Kau mau perbetulkan angin Walid, tidak boleh, Pak. Mungkin Allah menjadikan angin Walid begitu sudah. Faham kami Mizi? Jadi, nampakkah betapa jahilnya orang yang, ya kalau mau kritik, mereka kerja di pejabat agama kan? Sepatutnya mereka lebih peka dalam hal-hal macam itu.
Bukan memberi satu kepayahan, oh kau tidak boleh buat begitu, kau tidak boleh buat begini, kau perlu isi borang begitu begini. Ya itu prosedur, itu adalah apa ya? Itu adalah prosedurnya. Nah prosedur jalan terus, Pak. Tanggung jawab kita sebagai orang Islam ketika dia datang mau belajar, minta kita ajar terus. Nah begitu, paham tak? Nah ketika dia datang minta diajari, berarti dia sudah bersedia untuk menerima Allah sebagai Tuhannya, menerima Rasulullah SAW sebagai orang yang memberi penunjuk kepadanya. Betul kan? Nah, jadi jangan ditangguh-tangguh. Tidak boleh, Pak. Nah, ingat kita sekarang. Kita belajar sudah fatwanya. Ya, jangan kau coba tangguh-tangguh. Kau ajar dia. Dan kau jadi saksi. Dia keluar daripada kau, meninggal dia. Nah, kau wajib menjadi saksi bahwa dia adalah Islam. Paham nggak? Nah, itu. Hukumnya terkait sampai di situ, Pak. Jelas, Miri? Nah, bukan di dunia saja. Bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala nanti pun sama saja, tahu tak? Kau yang akan menjadi saksi di depan Allah. Jelas ya? Sama saja terhadap sesama muslim, sesama kita pun sama saja. Walid menjadi saksi terhadap kamu orang menjadi saksi terhadap Walid. Allah sebut begitu di dalam Al-Quran. Mana ayatnya? Mana ayatnya? Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Qul lillahil masyriqi wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Nah, ayat ini. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas. Nah, itu ayatnya. Paham enggak? Dan kami jadikan kamu wahai umat manusia sebagai umat yang sederhana. Kenapa? Litakunu syuhada'a 'alan nas. Kamu menjadi saksi di antara satu sama lain. Walid menjadi saksi kamu orang menjadi saksi kepada Walid di depan Allah SWT. Litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan nanti Rasul menjadi saksi ke atas kita semua. Ya. Nah. Surahnya Al-Baqarah juga itu. Ayatnya aku tidak ingat berapa. Tapi kalau dari sudut juzuknya, nah juzuk kedua saja itu kan, sayaqulu sufaha'u minan nas. Nah beberapa ayat daripada permulaan juzuk kedua. Mungkin 2 ayat, mungkin 3 ayat saja. Nah dirujuk, ditulis dan dirujuk, dibaca nanti. Paham kah, Lina? Nah, jadi kita masing-masing akan menjadi saksi. Nah bayangkan di depan Allah, kita menjadi saksi Fulan bin Fulan. Yang kita mengajarnya. Itu kan? Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita dengan sebab itu. Ya kan? Dan menempatkan kita di dalam syurga dengan sebab itu. Nah, amin ya rabbal alamin. Oke. Jadi fatwanya dengar sudah ya. Maka itu jadi kafir. Jaga ya. Jangan sampai nanti kita menjadi kafir dengan sebab itu. Jelas Mimi? Oke. Ya, terus. Ulang. Tak dengar. Okey. Boleh? Boleh. Dalam keadaan-keadaannya ikhtilat yang tidak menjadi masalah. Boleh saja. Ya, serta-merta. Dia datang-datang, Cik Siti Zubaidah, boleh tidak ajar saya kalimah syahadah kah dia sebut? Kalimah Islam kah? Kalimah Tauhid kah? Atau dia tidak menyebutnya begitu. Dia menyebut macam mana cara saya mau masuk Islam misalnya. Ya kan? Nah mungkin kalau dia minta cara, aku cerita saja cara. Sebut cara. Tapi kalau dia minta, boleh ajar saya masuk Islam sekarang kah? Nah ketika itu wajib. Ya kan? Nah selama mana ikhtilat itu dijaga. Ikhtilat tahukah? Apa ikhtilat? Apa Fahaz? Lori? Kau mau jaga lori buat apa? Jadi ikhtilat itu apa? Nah, tengok kamu orang. Nah. Jadi selama mana kau jaga pergaulan itu, faham tak? Nah, tidak apa-apa. Itu termasuk dalam sosialisasi. Nah, selama mana sosialisasi itu dijaga, seperti mana disyariatkan oleh Allah SWT, tidak ada apa. Kan? Nah, itu saja. Bukan salah orang perempuan mengajar orang lelaki. Tidak salah. Siapa yang bilang salah? Cuma dari sudut adabnya,
Isteri mengajar suami. Kenapa suami mangkuk ayun kah? Nah, kita tidak nafi kan? Mutakhir ini banyak bah suami-suami yang mangkuk ayun saja, tahukah? Bukan mangkuk ayun saja, telur pun ayun juga, bah. Istri yang mengajarnya. Ya kan? Dalam hukum dasar, suami yang mengajar istri, begitu kan? Nah, sebab itu kamu orang perlu belajar. Ada pengetahuan. Nanti mau mengajar istri, mau mengajar anak, mau mengajar. Nah, yang ku marah-marah itu sebab kamu orang malas belajar. 3 tahun sudah masih tidak ingat, bah. Mau cakap pun blur saja. Mau cakap apa? Walid mengaji dulu berapa bulan saja. Aku berada di pentas sudah. Tahukah? Tanya saja orang-orang pondok lanai itu. Nah, jika mereka kenal, aku pun pandai saja sembunyi, tahukah? Aku takut taiknya itu nanti terbau. Nah, berapa bulan saja aku menguasai pentas sudah. Malam muhadarah. Nah, dikasih topik, dikasih soalan, aku cakap saja. Prom. Itu bezanya, tahu gak? Masalahnya kamu orang apa? Cerdas sikit, bah. Cerdas. Itu saja masalahnya. Kenapa kami tidak cerdas, Kak Walid? Memang tidak cerdas, bah. Jadi tidak cerdas itu apa? Mangot. Aku bilang mangot. Dari dulu aku bilang mangot itu, bah. Paham, Nina? Nah. Okey. Nah, jelas tadi soalan terima? Jelas ya? Okey, terus. Ya. Angkat tangan lain kali, Firdaus. Lain kali angkat tangan, nah. Baru kita nampak. Okey. Baqarah. Nah, Abang Firdaus nak menyatakan ayat yang Walid baca tadi adalah Al-Baqarah 143. Ayat ni panjang sikit tu. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Pertama sekali disebut umat wasata. Wasata wusta dengan makna pertengahan. Ya, dalam tafsiran pertengahan itu dengan makna sederhana. Lemah, sederhana, kuat. Pertengahan itu maksudnya sederhana. Sungguh kita adalah umat yang sederhana. Ya kan? Nah, sederhana dengan maksud yang kita sebutkan tadi. Saling terkait antara satu sama lainnya, itu sederhana. Ya kan? Okey, dari baca ya, baca aja. Tiap-tiap dalil yang Walid kemukakan, nah itu ada hujahnya yang terkait. Okey? Kemudian dikatanya atau. Nah, ini selain daripada bentuk di atas, nah atau lagi. Atau minta tangguh ia. Nah, Walid langsung tidak langsung menyebutnya tentang minta tangguh tadi kan. Atau minta tangguh ia daripadanya. Ataupun ketika datang orang ini minta diajar, kau tangguhkan. Nah, gitu kan. Kau tangguhkan. Seperti katanya, nantilah sebentar. Atau nantilah sekian-sekian masa, sekian-sekian hari, sekian-sekian jam. Nah, ini gambaran untuk menunjukkan betapa tidak dibolehkan untuk kita tangguh ketika minta diajar. Faham tak? Nah, itu. Faham betul? Nah. Mana tahu datang dia syok dengan kau. Dia suka dengan kau, dia syok dengan kau. Nah, dia minta ajar. Nah, kau perlu ajar, bah. Walaupun alasannya kerana dia syok dengan kau saja. Nah, bahkan tidak menjadi kesalahan, tidak menjadi masalah bah kita mau mengajar kalimah ini kepada siapapun. Jelas ya? Nah, jangan, oh ini kita orang Islam saja. Orang Buddha. Nah, jangan, bah. Kalimah itu adalah kalimah untuk semua manusia. Semua hamba Allah SWT. Yang namanya manusia dan jin. Ya. Nah, jin tanya aku, bah. Kami jin juga kan? Ya. Faham kan? Nah, jangan takut. Kadang-kadang orang Islam ini pelik. Mau solat pun takut. Nah, nanti orang-orang kafir tengok. Pedulikan dia tengok, bah. Kenapa? Sebab itu tidak pelik. Sekarang, orang solat, kalau Walid pernah merantau merata, kamu orang tahu kan? Jadi tahu saja. Nah, kalau di sebelah Pakistan sana masuk waktu solat, dia solat saja. Dia tidak peduli, bah. Mungkin ini orang-orang tertentu kan? Nah, hakikatnya memang begitu. Nah, sekarang di Amerika, di Eropah, sama saja keadaannya. Tadi Walid tengok video di Jerman. 3 video Walid tengok tadi di Jerman. Jerman membenarkan kau mau azan di Padang kah? Kau mau azan di mana kah? Terserah kau saja. Sekarang, Jerman.
Ya, nah, ada satu padang tempat orang berekreasi, berehat, keluarga begini. Nah, dibenarkan. Nah, dia orang azan saja, kasih speaker macam itu speakernya, nah, azan saja. Nampak kah? Nah, mereka tidak apa ya? Mereka tidak heran orang melihat kah, orang kafir mau tengok kah, dia tidak peduli, Pak. Jadi dia menjalankan syariat Allah SWT, dia azan. Nah, mereka mendirikan solat di situ. Bahkan semakin hari semakin ramai orang masuk Islam dengan apa ya? Dengan cara mereka itu. Paham tak? Nah, itu solat. Nanti syariat-syariat Allah SWT yang bersifat perhubungan, bersifat jasmaniah, gitu kan? Nah, mereka tonjolkan saja. Nah, apalagi mengucap 2 kalimah syahadah itu, tonjolkan saja, Pak. Tidak menjadi masalah. Sebagian ulama berpendapat kalimah-kalimah ini sebenarnya mengetuk hati manusia. Hanya saja kita tidak yakin dengan kalimah itu sendiri. Kan? Nah, mamamu sedang buat kajian itu, Pak. Transcendental. Bagaimana zikir, bagaimana kalimat itu mampu mengetuk dan merubah kita manusia. Yang jadi sasaran aku, Pak, ditanya. Betul kan? Sebab itu istighfar itu saja. Istighfar ya. Nampak seperti tidak apa kan? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, jika kau amalkan dia berterusan, dia akan mengetuk hatimu. Dia akan menyebarkan gelombang itu ya. Dia menyebarkan kepadamu gelombang yang akan menyebabkan kau akan rasa sesuatu dengan perkataan itu. Faham tak? Nah, sebab itu kita disuruh banyak istighfar. Kita disuruh banyak selawat. Kita disuruh banyak menyebut la ilaha illallah. Kita disuruh banyak zikir. Kenapa? Karena di sana nantinya ada gelombang. Istilahnya gelombang. Kau mau ukur gelombang, kau perlu belajar fiziknya. Itu kan? Kau perlu belajar fisiknya. Nah, gelombang itu akan merubah akal kita, merubah hati kita, merubah tingkah laku kita. Paham tak? Nah, itu. Jelas ya? Sama saja. Jika kau memikirkan hal-hal yang bercanggah dengan Allah dan Rasul, dia menghasilkan gelombang yang sama. Nah, gelombang itu nanti akan merubah dirimu. Dia membawa kau kepada perkara yang bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul. Paham tak? Nah. Jadi nanti kita ada anak-anak, ajar anak-anak kita zikir, Pak. Kenapa kita ajar menyanyi? Nah, mau buat macam mana? Dia pergi sekolah saja, sekolah ajar menyanyi sudah. Rasa sayang ye, rasa sayang ye. Sampai begini-begini. Hah? Nah, kau pun belajar sekolah begitu kan dulu? Pas? Betul kan? Nampak saja di kepala kau. Betul, Bang. Tengok tu. Betul-betul? No. Jadi ajarkan zikir. Ajarkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ajarkan istighfar, ajarkan salawat. Nah, begitu kan. Nanti gelombang itu akan mengembangkan. Ya. Oke. Jadi, balik kita. Minta tangguh ia daripadanya. Minta tangguh untuk mengajar. Seperti katanya, nah ini contoh cakapnya ya. Nantilah sebentar. Kau minta tangguh dengan nantilah sebentar kah? Nantikah 2-3 hari kah? Lebih-lebih lagi itu kan? Nanti sebulan kah? Atau apa lagi? Atau pergilah kau belajar kalimah itu pada Syekh Fulan. Ataupun kau menyuruh dia pergi belajar daripada orang lain. Jelas ya? Nah, itu termasuk juga dalam makna menangguhkan. Nah, aku tidak tahu kau pergi belajar pada Jul, Bang. Mizi bilang kau pergi belajar dari ustaz itu, Bang. Di apa itu tempatnya itu? Hah? Pitas. Kau pergi, Bang. Namanya Ustaz Jul di Pitas itu. Nah, dia mau pergi cari Ustaz Jul itu ambil masa. Berapa lama masanya? Kalau hari berapa hari dan sebagainya. Faham tak? Nah, itu yang mudaratnya itu. Jelas ya? Oke. Jadi paham sudah kita ya? Maka yaitu katanya. Maka yaitu jadi kafir. Sama saja fatwa terhadap 2 hal itu. Nah, orang yang menangguhkan itu atau orang yang menyuruh pergi belajar kepada si fulan itu sifatnya menangguh juga. Nah, itu menyebab dia menjadi kafir. Faham sudah kah?
Allah, Masya Allah. La haula wa la quwata illa billah. Jadi di sana kesimpulannya jelas. Menampakkan kepada kita, jangan kita jangan kita tidak mau, enggan tidak mau, dan jangan kita menangguhkan ketika orang kafir datang kepada kita, minta diajar, minta dituntun, minta dibimbing. Jangan. Teruskan. Hal ini terkait langsung dengan kalimah itu. Nah, jika bukan kalimah itu, nah itu ceritanya lain. Faham tak? Nah, jika dia minta, bolehkah tolong ajar saya macam mana salat? Nah, itu tidak terkait dengan hal ini. Bolehkah ajar saya, cerita saya macam mana puasa? Nah, itu tidak terkait dengan hal ini. Hal yang terkait ini langsung tidak langsung, hal yang membawa dia kepada Islam. Faham tak? Bukan amal Islam. Membawa dia kepada menjadi seorang individu Islam. Mana hal itu? Nah, kenapa? Karena kita nanti menjadi saksi di antara satu sama lain. Kita kait sudah dalilnya itu tadi. Nah, kalau dia mati selepas asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, ketika dia mati selepas itu, nah kitalah saksinya. Bukan dunia, bahkan sampai akhirat. Dan hal itu juga menunjukkan bahwa setiap kita menjadi saksi antara satu sama lain. Nah, sebab itu kita dituntut menyayangi antara satu sama lain, mengasihi antara satu sama lain, berbaik-baik di antara satu sama lain. Nah, kita dituntut begitu. Kenapa? Karena kita nanti masing-masing menjadi saksi. Baik yang jahat maupun yang buruk. Nah, itu jelas. Paham tak? Nah, maka kita tinggal di pondok ini pun tinggallah dengan penuh kasih sayang. Apa masalahnya? Kita belajar, kita menuntut ilmu, kita menggali, kita mencari maklumat-maklumat yang mampu menjadikan kita hamba di depan Allah SWT yang selamat. Nah, itu saja. Masing-masing kita begitu kan? Jangan kau pandang orang ini begini, kau pandang orang itu begitu. Nanti kau tidak puas hati dengan orang ini tidak puas hati dengan orang itu. Nah, jika ada kesalahan, jika ada kesilapan, kita perbetulkan. Masing-masing kita menjadi saksi. Dan masing-masing kita akan menghadap Allah SWT. Begitu maksudnya. Jelas satu. Jangan orang Sabah tidak suka orang Kedah. Orang Kedah tidak suka orang Sabah. Nah, keadaan itu pernah terjadi di kita ya. Boleh tahu itu ceritanya. Orang-orang Kedah tidak puas hati dengan orang Sabah. Nah, kau punya Sabah, kami punya Kedah. Nah, macam mana mau hidup gitu? Nah, Walid dengan mamamu. Nah, Walid orang Kedah, dia orang Sabah. Kenapa dia puas hati saja dengan Walid? Nah, Walid puas hati saja dengan dia. Nah, di sana menggambarkan apa? Menggambarkan siapapun kita boleh disatukan, betul kan? Fahamkah, betul? Nah, boleh disatukan, Orang putih boleh bersatu dengan Melayu. Melayu boleh bersatu dengan India. India boleh bersatu dengan, apalagi PH boleh bersatu dengan kita jawab. Penyamun boleh bersatu dengan penipu. Nah, itu Okey. Nah, kemudian kata musannif, dan barang siapa senda-sendakan. Wallahu a'lamu bishawabi au kama qala. Terlajak juga. Nah, okey, terus kita dengan agenda pembentangan. Walid cakap sudah semalam ya, Walid tidak akan kritik apapun. Berdasarkan Walid cakap sudah semalam, jadi bentang mengikut poin-poin yang kita sebut. Masa kita adalah 15 minit saja. 15 minit. Jadi kau mau pakai 15 minit itu habis, ataupun kau mau pakai 10 minit saja, itu terserah kau. Ya, betul? Dengar ya. Nah, soalan yang kedua. Kau andaikan saja kami adalah orang yang tidak tahu. Semua yang ada di dalam majlis kita ini adalah orang yang tidak tahu. Kau seorang saja tahu. Okey? Nah, kau cerita kepada kami secara terus, secara terang, dan